O'n i'n dechrau, oedd hi'n agor drws i fynd i'r sied. Hannar y sied o'ch di weld. Wylo ti mo pen draw, mo'n llwch de. Bonc fawr. Mi oedd y lwm ffiar yma dros, o sy'n cofod dwi'n amla, dros y cop fel a hitio robin yma wedyn i ben. A wedyn mi oedd o'n gelan a lawr fel a dwi'n cofio'n iawn cario fo ar stretcher rwan i'r hospital chwaral de. A 1.15 oedd ar y pryd, oedd i oed o. A wedyn o'n i trin o, oedd o'n mynd â nhw i Fangor, na'n lle mond i'r hospital chwaral de. A wedyn oedd o'n gwnio, oedd o'n cael ei wnio bob peth yn fanno de, yn yr hospital chwaral de. Dwi'n dod neb yno ar y pryd, dim ond y fod de. Oedd o'n neb yn hogyn bach ifanc de.